Ma no, tengo 'o zuzzeniello azzeccato, signorina sporca! 'O spot, scusate, ma non saccio parlà, so' poco ignorante, avete capito? Eh, bella muscettina. E io 'o sapevo, disgraziato, 'o cellulare che ha inventato, 'o scannasse a chi ha inventato 'o cellulare. Ma non fosse Gigina, quanto tempo non sento, che, che nostalgia, mi ha abbandonato con pasta nave, secondo me chi sta fatta che si può torno, vedi che te dico. Pronto? Passù. Ma roba stai facendo affogare. Non lo sopporto, 'o schifo, ma da credo, 'o schifo, non si dice ma 'o schifo, che già fa 'o schifo. Salvatore. Passù. Salvatore, io devo bere, lo capisci, Salvatore? C'ho la, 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 la tonsilla sinistra azzeccata con la tonsilla destra. Lo capisci? Se ne scazzato le tonsille, Salvatore. Non parla, aspetta. Passù. Sei un disgraziato, Salvatore. Perché non mi fai bere? Perché? Sono assunta, Salvatore, parla, sono assunta. Passù. Eh? Lo Salvatore. Lo so che sei Salvatore! O me lo sanno pure i cinesi che tu sei Salvatore al telefono, hai capito? Parla, per te! Ah, Come non stai, parla con te. Assu? Che hai detto? Come stai? Ma come già sta assetata! Hai capito o no? Atrofizzata che per colpa tua! O ti ne stato, non, non, ti ripeto, non tengo tempo, si è fatto tanto, hai, hai già cucinato e creato, hai capito? Come Assù? La cucina è creatura. È chiaro che la cucina è creatura, già cucina è creatura, chi ho fa io la già fa, sono la mamma, chi ho fa? No, Assù. E creatura non si cucina. Ma come si cucina è creatura? No, Assù. Ma che stai dicendo? E creatura si cresce. Si cresce? Appunto! Per crescere una cucina, Salvatore! No, Assù. Ma Se Salvatore, ma, cucina non crescere più. ma che stai dicendo? Salvatore, se, se ne cucina non cresce, se cucina crescono! No, Assù. Se cucina morono. Ma che capito, Salvatore? Ma ti ha capo non ti aiuto? Veramente pensare Ma che capi? Ma non nel senso che cucina e creatura! E, e creatura e cucina! Assù. Hai capito? La cucina è creatura. Eh. Poi è creatura cucina. Eh! Sempre creatura cucina. No, Salvatore, ma mica, mica, mica metto coppa un bambaglione un'auto della girata coppa la piastra, ma che hai capito? A due cucina, Assù. Eh? A due cucine. Ma cucina, e come che tu si cucini in da cucina, Salvatore? Allora fai lo furno. Eh, con due patanelle vicine, guarda! E creatura che patata. Eh, creature che patane sono saporite! Avesse la fama, va su. Ma è che creatura! Poi patata. Guarda, guarda,